YTF long live! YTF long live! Bubagra long live! Tini BJP yago Tipra Motha join khaina lamsogo. Tini BJP yago Tipra Motha join khaina lamsogo. Tini Tipra Motha, BJP yago Tipra Motha join. Khulumkha jotono no. Tini Chelkhola bisio Ratan Debbarmani netritwe BJP yakarwi chini bubagrano hamjagwi chini motha o phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo, borokno belai kheno kha kaham yapharo. Kwbangma salni pore phano chini bubagrano hamjagwi phaimani bagwi total borok tini phaikha 18 family ni 68 voter, 68 voter chini Ratan Debbarmani netritwe Chelkhola ni je phainairokno chwng lamsogo, omo hai kheno kwbangma teibo phinago phainani bagwi jara nugwi tongnairokno ang koyo, ar tei borokno teisa haino hai hambai yapharwi jai tei phainairokno lamsogwi tamo kwrak khe bubagrano logi rwnani wngthung hwnwi jai. Kobogwino ang ani kok samani kisa mwthakha, tabuk nwng kisa. BJP ni 11 nong booth ni 2018 ni simi 2025 jora booth sabhapati tongmani. Tini chwng BJP yakarwi 18 family ni 68 voter chwng tini Tipra Motha join khlai. Bubagrani thani chwng yakarwi phaikha. BJP khe tamni bagwi ongkhorwi phai? BJP wngkha emon ekta undisciplined party. O party o kuno sringkhola hwnmani kwrwi, name matro booth committee, name matro hand pristha pramukh, name matro borokni panchayat committee hinwi chongnai masa mangnwi a jagao jebabe lutpat khlai tongkha. Lamani it phallainai chalai tonglaikha masa mangnwi. Tei geotagging ni name nokbrum brum je 4000, 5000 khe jebabe rang adai khlai nai tongkha, sadharon borokni a kokno khnaui ang protibad khlainani suru paikha tini mondol stor theke MLA porjonto, kintu a kokno borok masa phano jachai khai bai naina naiya. Kintu ang kha yogwi je moha khe je chini o Chelkhola ni borok kwrwi borok rok kunu mote je baksa baksa rang rimani ni karone nokni geotagging bo je khlaijakya a phai tongo ang nukjak. Aboni bagwi omo hai durniti party bai ang chwng oro chini koyekjon tongo, chini BJP ni booth committee ni sodosyo rok norok bono swngdi, tini chwng protest khlainai hinwi chwng, tini chwng bubagrani phan yakarwi chwng.